Tuhatta Yesus Kristus adorakso temulai pertangyangon nihita seksilansia dohot ina naomi ni huriata di bagasan opason alani taparade madirita pasahaton hibul roha pikirata tuadupan itu hatta martangi yang mahita di bagasan rohat tadi. Amin. Maret dehita sian buku ede nomor 455 ayat sada dohot ayat 4. Martangi yang mahita asini rohama di kamu dohot dame siat Tuhan debata amata dohot sian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani debata turpuk jamita di tomat-tomani persaurata di bagasan opason ima na tersurat di Lukas di biddu 10 mamukamai sian ayat 10 itu sahak rodi ayat 20 tapai uti hukma di bagasan rohat tabi songonomma di dok disi mardongan lasmi roha dok mulak na 75 dok Tuhan gudok nami do nang tod di najahati marhite-hite kuarmu alainin nama madok nasida wida dosi polisi madabu sian kijang songoporhas nungahu pasahat Tuhan kuaso madigi akka ulok dohot hala dohot mangalo nasa hagogo ni muswi naso tupa hahuaonna ham alai takpola las rohamuna ala naung gurudokmu akatodi om matahe halasokam naung tersurat guarmuna diba nua gijangi bima sahatna damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Sada hataridani kuria na mangulu ima molosai terus diadokon manang diulahon ganuk kuriai lako marbarita nauli manang ulaun sending memberitakan Injil mamaritahon barita nauli tutong-atongan ni sadok lihat pertiga lumubima
tutonga-tonga ni ganuk ngulu ni aka si pilibiku naso tumada goarne Kristus Yesus Tuhan hidup. Molo huriata hakabipei terus do diulahon taringot tu namar barita nauli najujut di kuari sending hakabipe lumubi mai marsending tutonga-tonga ni luat naso tumada goarni Kristus Yesus Tuhan tai ganup halak na mangulahon ulaun sending pasti do saya diperbohali satu muluna selalu diperlengkapi asa gabe tahu asa gabe mergogo laku mamaritahon laku mersending laku pahoton patubuhon sadok ngulun ya kacolma nau begesa hamu akamanami dohot inanami domutusido na teida nang di bagasan turko jami tau dina disuruh Tuhan Yesus sisianna napi tupului lako mamaritahon harajaun ni dia batang tumakas noni boi taida di ayat sada satu ayat 10 sada dung dapat tikina nasida mula sian ulauni sian namar sendingi sian namar barita nauli di bagasalas ni rohado nasida di dok laho mamaritahon ganuk nani ulah nasida be manang dohonot tama laporan nasida tu Tuhan Yesus nama ngalehon mandat nama ngalehon ulauni namar suruh nasida di dok misi nasida sukses berhasil di roha doh di pikiran yang ka sisian masa di dok berhasil ala memang buita bereng asing ni nama maritahon berita dami nasida leho Yesus do huaso tu nasida lau pamalum namar sahib alai nau marga siani didok dia sedai babua memang nasida songon patu jolo ni Yesus Kristus madegei akka ulok dogot hala songon gobaran ni huaso hahulumun songon gobaran ni huaso hagulapon manang songon gobaran ni tordina jahat dosa sitong na desi masih tabu begeon padohan yak kasisiani marita kaulaon na pakobasyon na ujui mereka melaporkan kepada Yesus di dok guru dok nami do nang tordina jahati mari hite-hite guarmu nyan didok mari hite-hite guari Yesus hidu nasida laho pamasa manang patu pa halongangani alai di pikiran Yesus di rohani Yesus adong di ida Yesus sesuatu nasupas sian pangulaon manang sian laporan pangulaon nyak kasih siani ujui hidupana didok Yesus dia sapulalui didok hui dado si polisi madabu sian kijang songon porhas wasa didok Yesus padohani lahu mangalusi ganuk akalaporan pangulaw ni akasisiani tasitongna sada singo-singo do itu nasida asa unang palasu rohan yak kasisiani alan yak ka ulaon na pinatupan nasida manang alani akka halongangan na pinatupan nasida ailas ni roha nama lubihu bui doi parohon gijang ni roha ala merasa mampu
Alam merasa hebat. Gabi bui mabahen hadada muna sendiri. Imana binarin ni Yesus sesuatu nasopas. Imana ni idan ni Yesus nama lubihu sian roha doh pikiran ni kasih siani. Zalinari takas do lido. Babua patu jolo ni Yesus do nasida mangulahon ulauni. Yanggo kesempurnaan ni hata talun sibulis di Tuhan Yesus. Damang dainang na kinaulungan di bagasan Yesus Kristus. Mernida roha doh pikiran ya kasih siani. Tulum mari dok Yesus dia 20. Alai dak pola las rohamuna. Ala naung guru dokmu akato diik. Om matahe halasok kamu. Naung tersurat guarmuna di banua kicani. Ahadonani donas. Tutu boido tarpabali akasisian itu dinasaha. Boido nasida patu pahon tadah longangan marhiti guar ni Yesus Kristus. Alai manat. Boido laos alani i gabe di pabali nasida selapun ni Yesus. Tengok dope ana tersurat di Matius 7 ayat 22 23 ya do Yesus semono ai torok do surgut di ari perpudi nama dok tuau ale Tuhan da manuri rami hami nahinan mangasaho guarmu da hupa bali hami na julu akasibulis mangasaho guarmu dalam akaulau nabalaga hulahami mangasaho guarmu bunyi dohonok kumatu nasida dan hutadda hamu lahum hamu selabukon hasik nai hamu akamanami doho inanami mulotuba gabe di dok Yesus songoni tutonga-tonga ni ganu ngulu ni kita jolma madok rupani di tonga-tonga ni nguluta saliling mulukku saliling nilihoko Tuhan perngulud diau sahat Tuhan tuakon nungah ula lomoni ruham nunghu ulaon sipata lupa hita molotuk peter patu pahita ulaon nasi somoni molotuk peter radu hita aka ulaon nasi somoni alainang dohono ni Yesus yang mulana kasih siani nak tuhita pena babua ibana sadiri do mangalio pasona marhite tordina manggohi roha ni ganu mulu ni colma manggohi roha ni ganu mulutta kabisai terpatu pahita lahu mangulaho hobar tu turgas nani lehoni Kristus Yesus Tuhan di mulutta asa posisi aman orang Kristen yang dapat membuatnya bergembira adalah ketika namanya sudah tertulis dalam kerajaan Allah. Monoholan mangulahon aksesoris medo manang holan mangulahon mangusir setan boy alai boy dosogot ngulut ta berubah bahkan mangulahon naralaipe boy do masa di tonga-tonga ni mulutta alai gabeta tudalhon kuaso dohot goar ni Kristus Yesus Tuhan tai nunga tersurat guarmuna manang di dok Yesus naung tersurat guarmuna di banua kijage ido naung marga di tonga-tonga ni sakut mulutta alania ala memang Asia sini di Batado ia tersurat pe goarta di buku hangoluani dan alani gugut tanoni manang alani hatuota bila di sini masa sitongna lasmi rohatta nau hamu kamanami doho inanami ahaduna naeng idota berengota
manang nabui au honot ta saturku jamito di tonga-tonga ni mulut ta si galupan. Nah parjolo berhasil atau tidak bukanlah hal pokok dalam sebuah pelayanan, tetapi kesetiaan, ketulusan, dan keteguhan hati untuk terus berusaha bersama dengan Tuhan dalam pelayanan adalah kunci bagi kita untuk kelak membuka pintu surga bagi hidup kita. Napa dua? Kita harus selalu mengandalkan Tuhan. Ikon saya tapangasa hodo huasuni Tuhani di tengah-tengah ni mulutta. Tanpa Tuhan segala sesuatu yang kita kerjakan tidak akan berhasil. Ikut tahap positif. Percayalah. Orang yang selalu mengandalkan kemampuannya dan kekuatannya diri sendiri biasanya tidak menuruti perkataan dan kehendak Allah yang tertulis dalam Injil, yang tertulis dalam Alkitab. Napa tuluhon? Kita harus rendah hati dan setia kepada Tuhan. Jangan sampai sombong dan mengkhianati Tuhan. Kesombongan adalah awal kejatuhan yang menghancurkan hidup kita. Begitu pula ketidaksetiaan adalah awal berpaling dari Tuhan dan mengkhianati Tuhan. Napa obatnya? Kita harus menyadari bahwa kita harus bergantung sepenuhnya kepada Tuhan. Ikut saya mersigatung dohita tu Tuhani. Keberhasilan dan kesuksesan kita adalah karena Tuhan menyertai dan memberi kemampuan kepada kita. Alani, mari kita lakukan dengan sepenuh hati dan penuh kesetiaan saat melaksanakan tugas yang Tuhan berikan kepada kita setiap saat. Tuhan tema nama dongan kita, jala nama pergoyok kita paturus sudi nasa lo rohani Tuhani. Amin. Martang yang makita. Hodo tutu ali Tuhan napa tahu hok kami laho mamarita hon barita nauli tusadok lihat pertibion lumobi tutonga-tonga ni kandu umulu niaka nasotumada hodo di patau jala diurupi ho kami di parsahalai ho di pargugui ho songon parsurum ujui tuak kasisian di patihi ho nasida asa mangulahon mangaraduti madalaton khopartu nasa lomonerokam atong bisa dilihok dope ikki dihami paloas mahami para sidohon laho mamaritahon barita naulina syakko marhiti ngulu nami marhiti hadirion nami marhiti hata nami marhiti pangalahon nami marhite parulawan nami siapari asa marhite Tuhan takas ditada sadok pangisi ni portibion pabuah hodo Tuhan jala si paluan atau mau lihat mariho Tuhan saya pasu-pasu mahamikan lehot dihamin atau hamuduan nami jala saya suk-suk dengan dipasang payut di hutan asa uju gale hamil ekonomu gugu dihami uju marasa kami apulion hami uju gale pamatang nami hinorhon nisai ekonomu dihami tuan hamalumon hahisaron
mangasau kuarmu di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Atau mau lihat mari Tuhan. Urasi mahami di dosa ya kahagalion nami. Asa tamahami dia rupamu. Olam marhite Kristus Yesus para sirohai. Martangiakan itu. Amin. Mari dehita sabukuede nomor 476 ayat 4 laos tapasahma piliata. Nang tersurat ronggoarku ibain hotu tanami lasuku jimadoarmu salereng nai nabea turunia Yesus na Rahmadok mahita di tangiang hato patai. Alea manami nadi banua gijang, saya pinarabadia maguarmu, saya Roma harajaumu, saya saut malomoni roham di banua tungaun songon nadi banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unak kami tobihot tu pangucunan, palua mahami siapa ngako, ai hodo na punah harajau, dohot hagogohon, rodi hasang abon saliling nililing na, amin. Asin ni rohani Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani de bata ama, doho persaoran ni todbi perbedia ima, nama dongani kamu saluhutna. Amin. Horas mak dita saluhutna.